Consolacion, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion, tutok lang sa DCGB, kung nagahasta Tabangi. magkape kita with Again. Henry M. In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pingkion, tutok lang sa DCGB. The best. All right, happy morning everyone. Happy morning. Smile. God is good all the time. Smile everyone. God is good all the time. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa Manapatikan Mundo. Welcome po mga tugang sa indong programang Morning Hearing sa DCGB. Kami po nagapaabot girani ng pangmusta sa lambang member kanilog na family ng pagkitang 7 o'clock in the morning sa DCGB. Good morning na Legazpi City, Pilipinas, mga Bicolano sa Manapatikan Mundo. Grabe sa sabay niya to mga tugang si Ronald Baldo sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sering man po mga tugang ang mga bareta sa Lado Nacional. Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta sa Lado Nacional. Yes, good morning tabi sa mga pandisalan. Yeah. Ining rondo na ining recaport na ini. Kung ano naman ang pigdududa mo sa kuya, amigo. Kung ano naman ang pigdududa mo na naman sa kuya. Actually, garian sa imong hula, haranin sa katotohanan. Yeah. Good morning, amigo. Buhay. Harani sa katotohanan. Napahaloy naman suhuron ni Pandesal Girl. Medyo nganya ko. Sige na ngaya po. Tama late ka na ang nganya ko. Sige, bye-bye. O na ngaya. Pasabarang ko ngaya, sir, kidawa ang pandesal mo. Yeah! Kumusta lamang po? Friday! 30, mga tugang ka na gusto. Kami po nagalaom na kamugabos. Ayos! Kamugabos nasa marahay na kamugtakan. Libre do po sa anuman nakapahamakan. Good morning na Legazpi. Mga lolo, mga lola, mga Mr. Jan. Good morning tabi mga kasambahay natin, mga yaya, mga misis, mga mister na nag-asikasukan pamahawan. Good morning. May klaseng yan. Kailaog sa trabaho. Kaya tabi, sige lang. Relax lang kita. Habang pansana. Relax lang kita. Ngani punuday kita ki problema. Dapat po solve lang an sa tuyang aldaw. Tangani po kitang maugma. Good morning na kita. Good morning na po mga kababayan. May mga birthday ngon happy birthday po sa inyo gabos. May mga birthday sumay mga mag-text tabi Mag-text tabi sa tuya na mga celebrants natin. Good morning tabi sa tuya mga tugang na Good morning tabi sa mga kababayan niya to sa probinsya Canalbay. So mga nasa Premier Distrito Canalbay, kumusta ka mo dyan? Mga taga Tercer Distrito Canalbay, kumusta ka mo dyan? Ang sa tuya tabi na mga kababayan, sabi tabi ni Dr. Cham maray na aga. An maitatabang sa imo kan gobyerno limitado. Maghanap nin ibang paagi para umuswag ang buhay mo. Yan.
Tama. Pero mag-usap yun, maghanap ng ibang pagi na legal. Bako na kuwang ka. Good morning, Dr. Cham. The best migo. Yun man ang ganun, no? Ang gobyerno, pero may tabing limitado. Kaya kay puhan tabi na maghanap mga tugang kan mga dapat mong gibuhon. Yan. Alright. Sige. Ayos. All right. Get set. Monument. Get set. Now ready. Ready. All right, get ready. Report. Hali po dyan sa luwas kay iba mga tugangan megaphone. Alarmario, nasa linya. Good morning, Paringal. Pasok. Hello, Pari. Good morning. Go, go, go. Wala. All right. Okay. Ano, Ronald? Go, go. Hello? Yes, go. Magkasalaro pa di ang mga miyembros kan sanggunian panlalawigan pag-abot sa mga programang pangturismo digdi sa Albay. I-congratulate ni Vice Governor Baby Glenda Ong Bongao, si Board Member Attorney Melissa Badesar Medilia bilang Chairman kan Committee on Tourism sa pag-asikaso kan maabot 500 na mga motorista na nagbisita digdi sa Albay kan sarong simana sa ginibong Albay Loop. Mga bisita hali pa sa iba-ibang lugar. May mga pag-iriba pang kapamilya na nagprasyar sa iba-ibang tourist destinations digdi sa Albay. Nagpasiring sa Mayon Skyline Planetarium sa Tabaco City, yan sa Rivera View sa Mayon, Ligao City, Camalig, Santo Domingo, Boulevard sa Legazpi, Asinibapa, Nagarastos. Digdi sa Albay, asin na i-promote ang turismo. Nagpa-dinner man si Vice Governor Baby Glenda Ong Bongao, asin Gobernador Attorney Grex Lagman. Dagin matrayong po ang dakulang aktibidad na ini na suportado kan mga miyembros kan sanggunian panlawigan regardless kan sa indang mga political affiliation basta para sa turismo kan Albay. Iyan pa niya mong sa informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Sige, iyan po mga tugang ang mga bareta sa mga ngunyan po daw o sa satuya tabi nakapalibutan sa may mga birthday dyan. I-text na tabi ang mga birthday greetings in the morning digdi po sa DCGB, ha? Ang satuya tabi na ano yan, ang satuya tabi na mga travelers, ingat-ingat tabi kamo sa pagmamaneho diyan po sa mga mga vehicle ano, mas maray na de magparahiri dali tabi. Mas maray na de kita magparahiridali ta, importante yan mga tugang na unsafety ang satuyang pinagigibo ano yan pinagkakaputan tabi ano sa mga kuwan diyan ha, sa mga aramway mga nakatutok tabi diyan mga tugang na mga may mga nakatutok tabi diyan na mga jeepney driver sa tuya tabing mga bihikulo, I mean mga jeepney drivers sa mga bihikulo. At sa tuya tabi na mga jeepney drivers natin. Tabi ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Gani na-solve ang sa tuyang alaw. Alas 5:25 na, pakikuan tabi ano, so mga ma-text tabi nin birthday greetings.
I-text ninyo, i-text na tabi nindo, tangani po na mabasa tan totod sa 0928-777-5548. Buda 0966-203-0034. Ha? Siring man mga tugang, so sa tuya tabi na globe number 09, tama ba? Na-announce ko na na-announce ko na. So globe ta. Bakit? Ulitin ko na lang 0928-777-5548 sa smart. Sa globe natin 0966-203-0034. Okay? Iyo tabi yan ang kwan, iyo tabi yan ang satuya na gustong ipaabot sa inyo nga amin. Sa inyo nga amin na mga nag-antabay nga na, hindi po sa na programa. Okay? Sige. O sa mga alaat ko na hain so sa kuyang ay to gariyaon digdi anto kuyang numero. Sige daw. Ilingon ko daw ko alat ko na ha, tamay naghapot sa kuya ay bapalan itong ito. When our love is clear and bright. Okay na pala to. Nabasa ko na tabi ng complaint dyan, tabi isa saro na kuhan, saro tabi. There's a fire in our hearts. Okay, sige po. O sa may mga birthday dyan, papasadahan tala tabi, i-text na ang mga birthday greetings natin in the morning. Hindi po sa DCGB. Good morning, hen. Pa-shoutout po kay Alexander Maravillas, Alzi ng Kamalig from Ver Maravilla. Salamat po. Advance happy birthday po kay Aday Banwa ng San Fernando, Santo Domingo, Albay. Yeah, sabi ni Benny Belen. Yes, aha. Good morning, happy 7th birthday sa apo ko na si Laris Marano sa aga, galing kay Mama Laminda. Ayan, ngunyan po, ngunyan na Friday Pig Text sa agan birthday. Advance happy birthday. Happy birthday po kay ex-kapitan Gina Calyada ng Santo Cristo Daraga, Albay from Milet Robrigado. Good morning. Pa-shoutout po sa mga taga Legazpi City Public Market, Market Office and Staff and JOS. Sabi ni Ging Villanueva, maray na aga manay Ging. Happy birthday. Maray na aga po manay Ging ang pinakamagayo na empleyada dyan po sa Legazpi Market Office. Good morning daw. Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Kapili, Asiho Cora, Lea Lubit, may lalabs Emma Hili, and Pading Monte ng Budget Office. Good morning, God bless, God is good all the time. Good morning. Ayos, nakasabay na si Pading Monte. Monte, good morning, Tabi, grade 11, STEM, Pascal, Hawking, and Faraday. And Munang Morms, yes. Good morning, Tabi. Pakigreet po, happy birthday to my sister Arsenia TB Gomez. Her birthday today. Thank you. Sabi ni Arlene David po ito. Arlene T. Yeah. Happy birthday to you. Good morning, Tabi, Arlene T. Yeah. Happy birthday sa aki kong si Matthew Thomas Azucena from Mama, Papa, and God bless. Yes, good morning, Tabi. Good morning, Migo. Have a blessed Friday. Sabi ni Jonas Rosal. Yan, dako may birthday ngunyan, adi. Dako lang may mga birthday ngunyan. Haberday. Bossing Leonito Gaberia, maray na aga po si mo. Maray na aga, Tabi, sa mga birthday celebrants natin. All right. Sige, mga tugang, report muna. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat na BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag nyatong barayta. Nagpupuo ng mapikon, iba sa haros may rabuna. Sige an burutwa kan mga tarpulin. Sige an multiplication. Darakulao na pati kan mga kandidato. Digdi sa tuyang kapalibutan, nasawa na gayod
kan mga kakahiling kan mga litrato kan mga pandok kan mga politiko darakula uno na pati an ginaibo kan sarong persona dahil masabutan ko nakatumar ki influensya nin alak na pamuringtan so billboard nin kandidato ta BBP na nasa gilid kan tinampo digdi sa segundo distrito binungag supandokan kandidato uruluat sumata Salbatana. pati supandokan kandidato girise Grabe dagit. nauyam na gayo permi na sa na ngayang may rabo na ngayang mga pandok ngayon digdi yan nangyari BP along highway sa Kamalig hirakman kan kandidato ginastosanin kamahal so billboard na tripan ininin persona pinunite so litrato loho so day nigaran makasawao naman talaga aros kada Latason taga. May rabon. Harus kada aga udto hapon magihan mo litrato na sanakan mga kandidato samantalang dati ng mirid-mid ulit-ulit na sana. Naira ba na gayod? So sarong persona Binus na lana. Dati ngayon wala man ini. Uni na naman bugtian ta BBP lusot so kamao. Okay. Pangyari antama sa kandidato sa pangananggat. Masalida siya kadi. Ang problema kani pag nasalida naman practice naman na flying kiko na. Okay. Di ba sa second district may duwa man sa na ini. So so nagmumostra ki hard. Ang kwan palangkan, sabi kan texter ta, sabi ni Ate Rona, headline ngaya, tarpaulin, binugtian. Binungag. Okay. Duwa man sa nabagay na eh. So saro nagmumostra ki hard. So saro nagtatangad, may changes coming. Saro duman binungag. Ano maraot ka ni kung physical na pag nahiling bungagon. Sini mo siya kan kasasarag. Yan ta BBP. An sa to yung naagihan digdi sa gilid kan tinampo busi. So pandok kan sarong kandidato sa litrato man sana. Jimmy na salita DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Yan po ang mga health libareta sa tuyang kapalibutan. Ano ba yan? Okay, bueno. Alas 5:32 na oras sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines kan mga bareta. Kasabay po si Jenny Balyaran. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Good morning sa gabos sa mga parantabay para sa pamayokang darakulang barata sa Lado Nasyonal. Ngunyan na aldaw ng Biyernes, pet sa 30 kang bulan ng Agosto. Piglalauman na sa masunod na taong bulan, VP Henry, mabibilog na ang nagpapatakot na La Niña weather phenomenon sigun iyan sa pag-asa. Kang kasukapon, binulabog ni Bob Threat ang opisina kang Korte Suprema as in Court of Appeals. Alagad piglinaw na saruman sa ni VP Henry na unannounced fire and bomb threat evacuation threat. Aminado ang PNP na kukusugan ang anti-illegal drug campaign, may mga pang-aabuso man sa mga kapulisan o
Day mapigahali kang Department of Health ang posibilidad na maglaog sa nasyon ang mas makusog na klase ng MPAC. Sigun po iyan sa Department of Health. Pag-freeze sa bank account asin propiedades kang puganting si Pastor Kibuloy, pinalawig sigun sa Anti-Money Laundering Council. Korte pinanindugan ang pag-absuelto kay dating Senador Leila de Lima sa ultimong drug case. 500,000 na pentavalent vaccine kontra pertussis handa na tabi VP. Haloy na pagkawara kang agom, posibleng maging basihan para ibasura ang epekto kang kasal, sigun iyan sa Korte Suprema. Philippine Statistic Authority nagpatanid kontra National ID Cash Assistance Scam. PBBM pinirmahan na bilang lay ang Loss and Damage Fund Board Act. PNP pinahimutikan na may pabuya o reward sa kada pagkagadan sa anti-drug operation. PNP nabigla sa bansag ni Colonel Jovi Espinid na biggest crime na VP Henry ang syndicate o biggest crime syndicate ang pigasabi naman VP Henry sa PNP. Sigun iyan kay Colonel Jovi Espinido. Kung araw ka rin sa iyang akusasyon, dapat maghali na siya sa PNP gayon. Are, Yes, oo. Gani dapat kuha na, kung araw ka na akusasyon, dapat yung lakaw-lakawan niya na. Oo, Medyo sweeping sweeping statement niya. Magabat yan. Correct, VP Henry, na Oo. yung man yan ang iginabigla ka mga personahe o si mga opisyalis ka Philippine National Police. Yes. Siringman ka mga opisyalis ka gobyerno Mga nasyonal. sweeping statement yan. Medyo magabat na akusasyon na yan. Correct. Okay, Okay, VP sige. Henry, ang mga detalye sa alas 6 asin alas 7 pagbabarata sa pangaran ni Director Mar de la Cruz, ini po si Jenny Balyeran hali sa Newspace, Marina Aga. Thank you, Jen. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Medyo masyadong sweeping itong naging statement ko na. Itong sasabi ni Espinido. Yan ang medyo, paano na yan? Kung araw ka ng akusasyon sa tuyang mga pulis, ninsaro man na pulis. Di ba? Paano yan kung araw ka ang, ang hiling ninsarong pulis sa saindang organisasyon? Sige daw, taramon tamunan mga headlines ngunyan na pag-aaga. Hali po dyan sa Pag-asa DOST sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Try muna natin. Alas 5:36 na po nin pag-aaga. Mga tugang sa DCGB. Hello. Good morning, Tabi Melvin. Yes po, sir. Good morning. Welcome po sa DCGB. On the air ka para sa latest na forecast. Ngunyan pong aldawnin Biyernes. Go ahead, Tabi. Just sa imo, Sir Henry Peda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na nagdadanog asin sa subaybay ang DCGB. Tungan na sa Oriental 24, saldo ng journeys ng taga ninang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nakaka-apekto sa sulno pamparte kang Luzon asin sa Kabisayaan, mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sagkod sa panganuro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldon. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na hali sa Sursulno pansagkod sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, iling bayan sagkod sa moderato ang pagupol. Tinatayang aguat ning temperatura pigila umampoon 26 sagkod 33 grado na sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:34 ning pagkaaga. Asin masulnok at yan na alas 5:57 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:38 ning pagkaaga. Inisunal bin Almohela, reporting live, hanidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat, Melvin, sa report. Salamat din po, Sir Hendon. Mabuhay po kayo. God bless po. Yes, sir. Thank you, thank you. Yan po, mga tugang, ang kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong Friday. Dili po sa satuyang istasyon. O, i-text na po ang iba pang mga greetings in the morning. That is not sweeping. You should know the internal language of PNP. Pag sinabing linisin is different from eradicate. Eradicate.
Okay. Ini sa mga reaksyon ka subanggi. Alright. Nakakaraot sa institusyon ng Arogayan. Sabi kan mga reaksyon. Yan na DCTV, gusto ko nang ipaabot sa DTI and DICT para maresolbera ng issue na warang internet. Siguro, magkuhan ka tabi gid ka mo, magpaabot ka mo kikuan mananggad, kaya po, tungkol yan. Sa medyo paminsan maluya. Okay? Anyway, tabi ka muna ang kuhan kaya. Dahil ko alam kung sa ang issue kang mga internet connectivity, baka sa kanyan, baka sa DICT, baka sa kanyan, ano nga na po kaan, DICT. Department of Information, Communication and Technology. Anyway, i-try mo pong ihapon, kung anong sa imong concern, Alright. Karen, mga tugang may dagdag na report. Karen, good morning. Salamat Tabi VP, good morning sa mga palantabay para sa dagdag niya tong istorya. Paglalaom si Senior Citizen Federation President Edith Lawenco Manila na makumbinsir kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi ang mga butika kung mangyari asin epektibo na ang ordinansang ipigbusol na ang mga establishmento iuunra bako sanaan sa indang Senior Citizen ID maski naman ang mga valid ID na igwasinda sa pag-avail ng mga benepisyo asin pribileyo. Ini ang ipig-switchar ni Manila sa samuyang pag-ulay-ulay may kinaaraman sa iyang reaksyon sa ordinansa para sa mga senior citizens sa syudad kan Legazpi. Dagdag patabi VP ni Manila, pero sa nakan mga pigkakaraunan na establishmento asin mga pang-grocery, dapat na matauanan man onradangan akuun kan mga butika ang mga balidong ID para sa nakan iyong halagad pirming ipigagad na senior citizen ID booklet na may mga beses magatabi VP na dai may iwasan na kung dai nadadarakan mga ini ang sa indang mga booklet o senior citizen ID na kung kaya dapat na akuun kan mga butika ang mga government issued ID tangani na makakuaman gilayon ini nin mga diskwento tin pribileyo ta digdi man mas kinakaituan na makakuanin benepisyo kung sinda mabarakal ki mga maintenance o mga vitamina. Kung kaya kan inagada niya tong reaction tabi VP si Ma'am Edith Manila, ini ang naging tugon niya sa satong pag-agad reaksyon. Dapat kung ipigsabing no exemption o gabus na mga establishmento dapat na onoran iyo man dapat ang butika na akunan mga valid ID apara sa nakan senior citizen ID. Yan po ang istorya hali digdi sa luwas. Karen Ala with Boys sa Mobile DCGB. Thank you, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, sa may mga birthday, madali lang. Sa may nag-abot pang mga text messages. Good morning, Tabi Hen. Pakigreet po, happy birthday sa kuyang aki na si Christine. Happy birthday, nak. Hali kay Papa at Mama. Okay, sige, meron pa? Baka igwapa, madali lang. I-check mo na ang iba pang mga mensahe digdi po sa satuya na programa bago ang report ni Jomar Bien. Sandali lang, Jomar. Tamalampasan ta ini. Iba pang mga mins kanay ko po. Dakulo na. Elisa Pajardo, good morning daw sa Gabos. Alan Riquila Suarez, good morning. Sir Henry Sir Aria, pakibati po sa tugang ko na si Benji Crisol. Happy birthday po. Greetings from hali sa mga tugang niya na magayon na si Ira Crisol. Ayan. Good morning, Sir Benji. Happy birthday, Benji Crisol. Happy birthday. Happy Good morning. birthday to you. You're growing older now. Mahapot lang kung nata sa mga tarpulin kan sarong politikong aspirante permi ining nakalipstick. Miyembro tabi siya kang sa kandidato permi nakalipstick. No. That's your Member nga sa kang LGBT. Si Seda po yan. Sabi ni Bobby de la Cruz. Good morning. Good morning, Tabi, from Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay, Ramon Bolaños. Atining Oshap, good morning daw sa mga nagkakape dyan sa Seawall. Oy, mga parakape Tabi dyan sa Seawall, good morning. Joe Lores Abraham, good morning, Tabi. Ruben Alsaga,
PM me po, sabi ni Martin Borsatil. Yan. Happy, happy birthday. Happy. Jim, pati mga political jingles dyan, kasawa naman, sabi ni Celeste Belga. Ruben Alsaga. Martin, good morning. Andito, Borsatil, good morning sir. Have a nice day. Alright. Happy birthday. Yan tabi, mga tugang ang mga mensahe sa tuyang programa. Oras natin, 15. Bago po magabot ang alas 6 in morning, digdi po sa DCGB Report. Kasabay si Jomar Bien. Jomar, good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Bandilyo ang saro sa sistema na pinagigibukan malilipot pulis para pagdirumdumon ang mga residentes may kinaraman sa o kung paano mabiktimakan mga mararaot na bot. Ini ani pinahayag ni Police Captain Alex Alcantara, ang officer in charge kan malilipot pulis sa pagsasabi na pinag-adaptar pa manggiraring ninda itong bandilyo o itong paglibot kan sa indang mobil sa malaylay na barangay digdi sa Malilipot sa idiklom na tangani na i-anunsyaran mga tips kung paano sinda makaibitar sa mga mahabas asin iba pang mga crime prevention and safety tips kaya sa ipinag babandilyo kan Malilipot Police itong mga pagsiguro na nakalakan pinto kan sa mga harong kung sida maharali sa harong asin kung sida makaraturog na isararay nin marayan mga mahalagang mga saradit na gamit arog kan mga alahas asin kasabay man na pinagpapagirumduman mga magurang na dapat ang sendang aki iyuan na sarong na pagabot na kan banggi o pagdisoras na kan banggi. Sinabi ni Alcantara na ini ang parte kan crime prevention and safety tips ninda tangani na mapreventaran ang mga krimen sa pagikan public information. Mientras tanto, maugmama na inanunsyar ni Alcantara na ang Malilipot Police iyo ang nakakuha o rank number 1 sa overall consolidated unit performance evaluation rating sa bilog na Albay PPO ngunyan na bulan na Agosto. Ang naunambita na pagpipili iyo ang pinagigibukan Albay PPO bulan-bulan tangani na hilingon asin maapresyar man ang mga performance kan Lambang Municipal Police Station asin City Police Station sa digdi sa Albay nag-rank number 1 ini sa overall na ining Malilipot PNP mantang ang Tiwi PNP iyo ang rank number 1 man sa Class B municipality na nakakuha man ni 96.57% para sa bulan na ini. Mientras tanto, digdi man sa First District Albay, nag-rank number 3 naman ang Malinaw Municipal Police Station para ngunya na sa bulan na Agosto sa consolidated na yan, sa overall na yan, mantang rank number 2 sinda sa Class B municipality. Yan, BP Henry, mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. 12, bago magabot ang alas 6 in morning. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa morning hirit. Ngunyan pangalaw. Aram daw nindo kung si Isay asin sa inembento ang zero. Sigun sa informasyon ang zero, ino po ang invention in sarong mathematicians duman sa India. Kanominaging mga panahon, dahil po nin konsepto, mga tugang kan zero. Kung kaya difficile daw sa mga grupo, kanominaging panahon, mga tugang, kung paano papagkanigoon ang pinag-apod na zero. Magin ang mga Romans, kan mga nakaaging panahon na ito, dahil daw ninda aram kung ansimbag sa 8 minus 8.
hanggang sa uminabot mga tugang and zero na naimbento din sarong Indian mathematician. Apera kay ini. Ang simbolong ini na nagrepresentar pinagamit na kan mga tao sa arithmetic. Kunhain, ini pagkatapos sa sarong Arab merchant ang nagdarakan zero duman sa Europa. Asin pagkatapos kay ni, naging madali na sa natabi sa mga arithmetic ang pagkukumpute dahilan sa pag-abot kang zero. Yung mananggad adi, bunay, di ba? Yung mananggad saro para na Indian mathematician, mga tugang nakadiskubre kan nag-isip. Paningit sa Morning Hirit. Alright, sige, oy, sandali lang. May mga may mga iba pa tabing mga men's dakulon ini. Dito sa na advance happy birthday po bukas kay Alia Castilla. Yan, more birthdays to come. Happy listening po sa mga taga Legazpi at Daraga Public Market. Good morning daw sa Legazpi and Daraga Public Market. Yan, pala to. Happy fiesta po sa gabos na mga taga San Ramon, Daraga, Albay. Fiesta ngunyan pala San Ramon, Agosto 30. 31, sabi ni Bert C. Yan, ha? Sabi man ni, sabi, bigger salary is not really a guarantee. Kaso, banggi so balita, so naglaog na sarong negosyante, hinuldap Bulacan, 30 milyon. Ang nakuha, anas pulis ang suspect, may mga ranggo pati. Yan ang dapat na mahali sa PNP. Talaga? May, de ko na hiling ka sa banggi niya. Panigkaturog kaya akong ata ba? May sarong negosyante hinuldap na 30 milyon ang nakuha. Ang suspect pulis, grabe man adi. That's your birthday. Mas kano Ala. I hope you'll have Sige daw, ipa-check ta daw tabi ini na nangyari dyan sa Bulacan. Pabati tabi sa Climaco sa family digi sa Cruzada, sabi ni Papater. Yan, ay halik ay tama ba nabasa ko? You're growing older. And Pakibati daw sa tama ha. Climaco sa family sa Cruzada, halik kay Papater. Yan. you can. Good morning daw sa mga listeners sa amin ni Madam Melinda Witt. Yan, okay? 12, 7 na lang. Mga tugang, alas 6 na in morning. Joshua Bino, nasa linya. Kaming Joshua. CP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta, mas pinakusog na operasyon kan mga kapulisan tangali masiguro ang pasi-orden ang ibigotoro na rason kung nata halangkaw ang crime resolution rate digdi sa Bicol Region. Sigun ini kay Police Brigadier General Andre Perez Tizon, ang Regional Director kan Philippine National Police Regional Office number 5. Ini ang kunata 81.83% ang crime resolution rate digdi sa Bicol Region, sabi BP Henry. Ibig sabihin kini, susog sa datos, 12,727 na mga krimen ang na-record sa bilog na Kabikulan, magpoon kan Enero, Sondo, Agosto 15, 2024. Hali sa nasabing bilang, 11,752 kaini ang deklaradong cleared. Kung kaya halangkaw ang crime resolution rate kan Bicol sa pagsabi na tuloy-tuloy man ang pinakusog ng mga operasyonin polis kontra illegal na droga, pagsusugal, loose firearms, asin iba pa, tanganing mamantinir ang pasi-orden sa bilog na Bicol Region. Sa pag-abot sa mga kampanya kontra illegal na droga, sa nasabi ng durasyon, nasa 97,129,496 pesos kantidad ng mga illegal na droga ang nakumpiskar kan mga kapulisan digdi sa bilog na rehiyon. Envuelto ini ni nasa 12,000 sobra gramo
nin marijuana, 13,000 sobraman na gramos nin shabu, as in 41.07 grams man nin cocaine. Ini ang total na kumpiskar na mga gramos ng illegal na droga sa nasa 912 operasyon na ikinandusir kan mga autoridad. Pag-abot sa loose firearms, nasa sobra 700 na operasyon na ikinandusir kan mga autoridad kung sa nasa 190 mga individual na nagka-ararestar o nagka-ararestar. As in, nasa 553 man na mga firearms o mga bako dokumentadong badil na na-recover as inetig surrender sa mga autoridad. Pag-abot man sa illegal gambling, ang Police Regional Office 5 nagkondusir ng 483 na operasyon sa nasabi ng durasyon po na Enero sa Agosto 15 na nagresulta man sa pagkakadakop ng nasa 1,327 mga individual, as in pagkakakumpiskar ng nasa 810,367 pesos. Ini na ipinagbidang mga akomplishmento kan Police Regional Office 5 sa paagi ni Brigadier General Dizon, ang Regional Director, kung saan katakod kay ni ang sa iyang promesa na mahigot ang pinag-iipong kampanya sa illegal na okan na PRO 5. Pag-abot sa naman na klase ng illegal digdi sa Bicol Region para masustenir ang matrangkilo at ligtas na rehiyon para sa mga Bicolano. Yan tabi BP, ang dagdag na istorya, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning daw sa mga taga Rapu-Rapu Albay. Hali kay Sky. Yan. Okay. Ang mga balita po sa GB News Express. Sandali lang. Tabago baka igwa paki nasupog kaya ako sa inyo na pag may nawawalat na mga mga mensahe, hindi po sa satuyang programa. Okay, wala na. Masunod pa ang mga bareta sa GB News Express. Makalipas lang kani. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras, alas 6 na po ninaga sa DCGB. GB, Always News- number one, always at your service. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta. %81.83% kan mga krimen sa Bicol para sa first quarter kan taon, matrayumpong naresolberan kan PNP. Saro na naman ang miyembro kan Concepcion Criminal Gang, voluntaryong nagsuko sa Libon Municipal Police Station. La Niña phenomenon, piglaoman na mabibilog sa masunod na tulong bulan sigon sa Pag-asa. PNP aminadong nagwalat nin pag-abuso sa mga pulis na nagalagalag na dalan o na nalagalag nin dalan durante kang kakusugan kan anti-illegal drug campaign. Sa ibang nasyon, United Nations nahadit sa paglala kan kariribokan sa West Bank. Business news, presyo kan produktong petrolyo asin LPG maumento na naman sa primerong semana kan Setyembre. Techniques para mabawasan ang stress ipinaluwas kan mga health experts. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. 81.82% kan mga krimen sa Bicol Region pon Enero sagkod Agosto 15, 2024 matrayumpong naresolberan kan Police Regional Office 5. Inang kinumpirmar kan Komandansya Konsain hali sa 12,727,000 na krimen na dokumento. 11,752 kaini o 92.34% ang konsideradong cleared. Ang tayumpong ini ang mai-attribuer sa mas pinakusog na police operation sa malalain na parte kang rehiyon kaibahan na ang 912 operasyon na ikinasa kontra sa illegal na droga na nagresulta sa pagkakompiskar ka 97 million pesos na kantidad nin illegal na droga asin nagpagkakadakop nin 945 na individual. 190 man ang nadakop sa operasyon kontra sa loose firearms. Sobra sa 1,300 ang illegal gambling. 497 ang pagkakaigwanin illegal na pagsisira. 757 ang most wanted person sa sobra sa 2,500 ang individual na may pinagkakampang na malalain na kaso. Uminabot man sa 22 na gang members ang naaresto. Duwa ang nagadan sa operasyon asin 25 persona ang voluntaryong nagsuko sa gobyerno. Sigon kay PRO5 Regional Director Police General Andre Dizon na ang nasabing mga akomplesimiento nagpapahiling kanigo sa trabaho asin commitment kan kasurog caps na masiguro ang kaligtasan kan mga Bicolano asin mamantiner ang katarangkiluhan kan rehiyon. Saro daw na miyembro kan Concepcion Criminal Gang ang voluntaryong nagsuko sa Libon Municipal Police Station kan Agosto 27. Inan pinagkumpirmar kan hipatura sa panginginot ni Officer in Charge Police Major Philip Nathaniel San Buenaventura kung sa iyang sinabi na resulta inikan sa indang padagos na espersos asin pagkumbinser sa natatang miyembro kang grupo na magbalik loob na sa gobyerno para padagos ng marumpag ang grupo para maging matrangkilo ang munisipyo. Sa girarayman na nangapudan si San Buenaventura sa residentes kan Banwaan na ipaabot sa indang hipatura ang importanteng informasyon lalo na ang manungod sa lokasyon kan iba pang miyembro kan grupo para madakop naman ini asin mapanimbag sa ley.
Dagdag mga tugang na mga bareta hali po dyan sa luar. Amended Quarry Ordinance kanalbay nasa kamot na kan gobernador kon implementar o dai. Report kay Al Armario. Hahalato na sana kan sanggunian palalawigan kung ano ang gigibuhon ni Gobernador Attorney Rex Lagman kan amended Quarry Ordinance sa sayang napirmahan alagad gusto bawion ang pirma. Sinabi ni Board Member Dante Arandia, proponent kan ordinansa, na napublikar na ini. Kaya sa laog ng 15 días, obligado na ang ehekutibo na i-implementar ini. Inot nang nagsurat ang gobernador sa Sangguniang Panlawigan na gusto niya bawion ang pirma dahil nasala siya, nakalusot sa kadakulan kan mga pipirmahan asin mantenido ang sayang panindugan na daing poder ang Sangguniang Panlalawigan na makiaram sa executive function sa pagtaonin permit sa mga quarry operators. Pinukar ang isyo sa committee meeting sa Sangguniang Panlalawigan alagad ay nakapagdesisyon dahil sa legality conflict. First time na mangyari ini na pigbabawi kan gobernador ang pirma. Ang DILG ruling na poder sana kan ekotibo approve disapprove o veto power alagad naiiba ini. Kaya alato na sana kan Sangguniang Panlalawigan kung ano ang mangyayari sa amended Quarry Ordinance sa mga masunod na aldaw implementar o dai kan gobernador. Alarmario, DCGB. Ginatos na mga job vacancies ang itatangro kamanilain na mga kumpanya ninahin siya di gobyerno na mapartisipar sa gigibuhon na trabaho sa Arangkada Banwa 2024 sarong aldaw na job fair sa munisipyo kan Daraga sa September 4, 2024 sigon sa Daraga Public Information and Service Office. Ang aktibidad pupunan alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon sa Daraga Covered Court. Ini man may connection mangyayaring fiesta sa munisipyo sa maasunod na aldaw. Katakod kay ni pigabisuhan kan Peso Daraga ang gabos na mapartisipar dito na magdaranin tubig itom na bullpen 10 o mas dakol na kopya kan updated resume asin nakasulog nin semi-formal attire. Ang job fair may katuyuhan at tabangan asin mataunanin oportunidad ang mga daragenyos na magakuanin trabaho. Pantaw Port, istriktong o estratehikong pier, sigon kay Kapitan Jopet Fernandez, takantilado ini. Report kay Jimmy Nazalita. Kamin Jim. Mientras tanto, 37 barangay sa probinsya ng Catanduanes asin Camarines Sur ang deklarado ng drug-cleared kan Regional Oversight Committee. Inang pinagkumpirmar ni Philippine Drug Enforcement Agency Bicol Regional Director Edgar Jubay. Makalis ang ginibong deliberasyon kan komitiba sa Kamsur kanakalis na daw. Kaibahan ni RD Jubay sa deliberasyon ang mga representantes hali sa Manila na ahensya na miyerbo kan komitiba arog ninda Dr. Monroy Isaiah Mansilla kan Department of Health, Police Lieutenant Colonel Rogelin Ferratero kan PRO5 ang hali sa Department of the Interior in Local Government Bicol asin ang lokal na opisyal kaibahan man sa napaghurunan ang pag-retain kang 47 barangay sa kan sa endang drug cleared status. Joshua Bino, mga tugang, aramontada o ang dagdag na report hali po dyan sa luwas. Public Attorney's Office, aminadong diito nan sa endang bilang alagad, pigsigurong makakapagserbisyo sinda sa mga Bicolano. Sento 26 sana ang total na bilang kan mga public attorneys sa bilog na Bicol Region. Aminado, Regional Public Attorney Giselle L. Garcia
kadigiton sa naan sa indang bilang alagad siniguro kay ni naan Public Attorney's Office o PAO Bicol kayang mapagservisyohan ang mga Bicolano, lalong-lalo na itong mga indigent o mga tios nindang mga kliyente. Katunayan sa ini, sigun kay Atty. Garcia, sa laog ng 2 taon, puminakol na sa sobra 1,197,000 ang napagservisyo nitong mga kliyente digdi sa Rehiyon Bicol. Dagdag ni Atty. Garcia, libre ang legal services kan PAO Bicol, unlimited ini. Basta ang solamente requirement, indigent citizen ang sa indang o ang madulog sa indang mga kliyente. Dagdag ka na sabi ng Regional Public Attorney sa ilalim kan Republic Act o RA 9406. Ini ang nagataong mandato na libre ang legal assistance kan PAO sa gabos na mga may kaso, may kinaraman sa civil, criminal, labor, administrative at iba pang quasi-judicial cases para sa mga indigent na mga kliyente. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Mga tugang, iba pa niya tong Bareta, Tabaco City maresibinin award bilang consistent regional outstanding winner in nutrition. Report kay Jomar Bien. Sarok dakula na naman na ondra ang naresibi kan Tabaco City asin ini sa nutrition na naman. Sa surat na ipinaabot kan National Nutrition Council kay Mayor Crisel Agman, abisuan kan naunambita na council ang alkalde na sa maabot na September 5 ang syudad kan Tabaco makakasabay sa 2024 Regional Nutrition Awarding Ceremony nagigibon dyan sa syudad kan Legazpi. Pigtawanin doon kan National Nutrition Council na ang Tabaco iyon maresibikan Green Banner Seal of Compliance para sa mga LGU asin inihuli sa o asin i-recognize rin bilang consistent regional outstanding winner in nutrition awardee sa bilog na Bicol Region. Sinabi kan National Nutrition Council na ang prestihiyosong recognition na ini sarong pagpapatunay kan daing untok na commitment asin pagingawa kan lokal na gobyerno kan Tabaco na mas mapakusog pa ang mga programa kay ni sa nutrition para mapagayon man ang salud kan mga namamanwaan kan syudad kan Tabaco. Apwer sa pagiging awardee kan Tabaco bilang consistent regional outstanding winner in nutrition o igwaman na iba pang mga personahes na maresibin ng award halidigdi sa syudad kan Tabaco kay ribadigdi si Virgie Ahero kan Barangay Oson na i-recognisar na second runner-up sa 2022 Regional Outstanding Barangay Nutrition Scholar asin si Efleda Buboyo na i-recognisar man na second runner-up para sa 2023 Regional Outstanding City Nutrition Program Coordinator. Yan, BPN Rian mga report, Jomar Bien, DCGB. 12 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Bareta sa Lado Nacional, masunod. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na
serbisyo ko, ito ang totoo. 7 Healthy Habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Iniimbita na ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa Lado National. Pinaggalauman na sa masunod na tulong bulan, mabibilog na ang nagpapatakot na La Nina weather phenomenon siring man sa sigon sa Philippine Atmospheric
Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na ini ang pigalaoman na magiging maluya. Sigon sa PAGASA, 66% ang pagkakataon na mabilog ang La Nina sa Setyembre sagod Oktubre asin posibleng magpadago sagod sa primerong quarter kan taon 2024 o kaya kan taon 2025. Pigalaoman man kan State Weather Bureau na maabot sa 8 sagod 14 tropical cyclones ang pigkakarkulong malaog sa Philippine Area of Responsibility o PER sagod sa Enero sa masunod na taon. Iba pa niya tong bareta, binatikos po ni dating Senador Bam Aquino ang mga aligadong katiwalian may kinaraman sa pagbakal nin bakuna kontra sa African Swine Fever na nagpapatios sa mga backyard hog raisers. Sigon kay Aquino, nakakadismaya na nahaluan ang isyu nin korupsyon sa pagproseso sa pagbakal kan bakuna na posibleng makahaloy sa rollout kan mga apektadong sektor. Idinagdag pa ni Senador Bam ang posibleng delay lalo pang nagpapatios sa mga backyard hog raisers na nakakapagpapalugi sa pagbagsak kan presyo kan farm gate kan urig. Kung nahaloy pa o mahaloy pa ang rollout kan ESF vaccine, sinabi kay ni na pwedeng magkaproblema naman ang supply nin urig sa na maresulta sa pag-itaas kang presyo kay ni sa merkado. Dinagdag pa ni Aquino na padagos na nagkakaigwaning problema sa tuyang mga kababayan asin padagos na minabagsak ang sitwasyon kay ni dahilan sa padagos na pag-itaas kan presyo kan mga barakalo. Tiglinaw ni kan Korte Suprema sa pagi kan spokesperson kay ni na si Attorney Camille Ting na daing bomb threat embes sarong unannounced fire and bomb threat evacuation drill sana ang nangyari sa Korte Suprema asin Court of Appeals o CA. Ini matapos na paluwason ang mga empleyado kan Korte Suprema asin CA sa Manila kasuhapon dahil sa bigasabing bomb threat sa lugar gikan sa daipa na midbida ng mga callers. Tulos na nag-abot ang bomb squad asin K9 unit kan Manila Police District sa opisina para magkondukta nin paneling sa lugar. Sigon sa Korte Suprema, aprobado kan embank an unannounced drill sa Supreme Court asin Court of Appeals, Philippine National Police asin Philippine Coast Guard. Aminado mga tugang ang Philippine National Police na sa kakusugan kan anti-illegal drug campaign may mga pag-abuso o may mga kapulisan na nalagalag nin dalan. Pero sigon sa PNP spokesperson na si Keller Jean Fajardo na nakasuhan asin natanggal sa serbisyo ang nagkapirang tauhan kan PNP. Inang pahayag ni Fajardo kasunod kan aligasyon ni Lieutenant Colonel Jovi Espedido na sarong hearing sa House Quad Committee ng PNP sarong biggest crime group sa Pilipinas. Sigon kay Fajardo, papabayaan nindang linawon ni Espedido kung ano ang pigasabi kay ini. Yuan ka nakaaging liderato dahil makauyamon ang sa iyang label lalo na sa mga pulis na onestong nagtatrabaho. Kasunod kay ni sinabi ni Fajardo na sa termino niya ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil, wara ng padakulan nin dakop sa kampanya kontra sa illegal na droga para sana mag-itaas ang performance evaluation ratings kan sarong pulis. Masentro ang sendang kampanya sa holistic approach bako sana sa supply reduction in droga kundi sa demand reduction. Dai pigahali mga tugang kan Department of Health ang posibilidad na maglaog sa nasyon ang mas dakulang klase nin impacts na clade 1B. Sigon sa DOH ang mortality rate kan clade 1B iyon 10 sa kada sanggatos ang magagadan. Sinabi ni Health Spokesperson as an Assistant Secretary Albert Domingo na sa posibleng latak pa lang kang dating naglalakop na clade 2 kan impacts kan 2022 ang narehistrong bagong kaso nin impacts ngunya na taon.
sa narehistrong 5 aktibong kaso kan impact sa nasyon, puro strain kan 2 ang nahiling. Siniguro ni Domingo na kakayanon kang nasyon ang pagresponde sa mga kaso kan impacts dahil dati na ining helang asin aram ninda kung paano ini bubulungon. Sinabi pa ni Domingo na mantang nagrehistro ang kaso kan Clade 2, napaparaktis na kan DOH ang pagresponde digdi. Pigibo ninda ang preparasyon sigon kay Domingo para mabigla ang nasyon o dahil mabigla ang nasyon kuning kaso maglaog sa nasyon ang makusog na klase kan impacts. Bareta sa luwas kan Pilipinas. Makalipas lang po kan mga patalastas. Oras alas 6:24 na. GB News Express. News Express. GB News Express. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf sing galing ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Nagpahayag po din kahaditan ang United Nations Human Rights Office na ang pigigibong pag-atake kan Israel sa West Bank nakakaalarma asin inilalong nagiging seryoso. Sinabi ni UN Office of the High Commissioner for Human Rights, Ravina Shamdasani, na igwang 637 na mga Palestino ang nagadan kang Israeli forces asin settlers sa West Bank poon kan Oktubre 7 ka nakaaging taon. Ang nasabing numero mas malala pa kumpara sa nakaaging 2 dekada kung sain pinakusog kang Israeli forces ang sa indang pag-atake sa nasabing lugar. Magigiramduman na sa mga nakaaging alaw pinakusog kang Israel ang sa indang pag-atake sa West Bank na kinagadan ni nagkapira pang mga sibilyan. Business News. Business News. Piglalauman po na maitaas ang presyo kan gasolina, diesel, siringman,
kan cooking gas o LPG sa primerong semana kan Setyembre. Ini ang abiso kan mga industry players base sa presyo kanasabing produkto sa international market. Ang presyo kan imported na diesel at sin gasolina sa nakalis na tulong aldaw na trading sa world market nagitaas matapos ang big time rollback kanakaging Martes. Sigun sa mga ini, nagitaas nin 0.29 centavos kada litro kan presyo kan diesel o gasolina, mantang 55 centimos man kada litro an increase mantang ang kerosene. Madugangan manin 75 centimos kada litro. Pwede pang magitaas ang presyong ini depende sa kaluluwasan kan trading sa world markets ngunyan aldaw. Sagod sa aga, ang pinal na oil price adjustment ipapaskil kan mga kumpanya ng petrolyo sa Lunes na udto, September 2, 2024. Sinabi ni JT Petroleum President Leo Bellas nan pinakakausa kan pagitaas kan presyo. Iyo ang daing kasiguruhan na sa Medio Oriente dahil sa gyera sa pagultanan kang Israel, Hamas asin Hezbollah, siring man ang posibilidad na pagbawas kan interest rate kan Estados Unidos. Mientras tanto, nagumintuman ang LPG contract price sa international trading na luminangkaw nin $50 per metric tons o kapareho kan 2 pesos kada kilo. Napagitaas sa retail market, sinabi kan Rigasco na kakarkulong anumento sa presyo kang LPG sa Pilipinas magkakawat sa 2 sagkod 3 pesos kada kilo o 22 pesos sagkod 38 pesos 50 centimos kada 11 kilogramo na tangke. Sinabi ni Rigasco President Arnel T. nan presyo pwedeng magbago sagod ngunyan aldaw Agosto 30 bago madeterminaran ang pinal na contract price sa Sabado. Sinabi ni T na anumento dahil sa stock filing activities kan Asians as in European countries bilang paghanda sa winter. Health News, hali po dyan sa Newsbase, kasabay mga tugang si Jenny Balyaran. Jen, good morning. Good morning, Sir Henry. Good morning sa mga parataba. Para sa Health News, ipinaluwas ka mga health experts sa Kinaban ang mga senyalis na stress ang sarong individual. Sigun sa World Health Organization, ang stress pwedeng magkausa ng kulog sa payo, pagkulog kang liog asin abaga, kawaranin gana sa pagkakan, kulog sa likod, magabat na daghan, paghubag kang alunan, kulog na muscles asin raot na tulak. Katakot kiini nag-abiso ang WHO experts nin tips kung paano mabawasan ng stress. Ini sa paagi kang pagpundo para mentras kang anuman na pigigibo. Paghangos asin refleksyon sa paagi kang slow breathing technique. Ang lakdang na inikang ahensya may kamawutan na matabangan ang publiko na maging baskog ang mental health. Yan ang Health News sali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Pag-asa, DOST sa report, kasabay po si Melvin Almuela. Ninang sa tuyang ligas tapit sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nakaka-apekto sa sulno pamparte kang Luzon sa Kabisayaan. Mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sagkod sa panganuro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagkaguldon. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na hali sa sur-sulno pansagkod sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadaghatang kang Kabikulan, higing bayan sagkod sa moderato ang pagupol. Inatay ang aguat ning temperatura tigila umampoon 26 sagkod 33 grado na sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:34 ning pagkaga. Asin masulnok at yan na alas 5:57 ning pagkahapon. Inisunal bin Almohela reporting live at idigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Salamat Melvin Almohela sa report sa kamugtakan kan panahon. Sa pangaran po karagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran asin Angel Mustasa sa Newsbase. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta.
GB News Express. GB News Express. SB19 here. Ano atin? Atin po, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin po, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin po, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Drive-thru for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratid sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, Opening Program, Motorcade, and Free Concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest, Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites, Good Food, Good Mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and Concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, Concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Concelebrated Mass. Kipia Festival 2024, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa Albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Oy, alas 6:37 na po, ninaga. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaonin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing maugmang atay, kaipuhan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa lod asin proteksyong kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant ng probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man po ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Alright, sige. Henry M. in the morning.
Henry M. in the morning. Baretang pulalaknit. Baretang pulalaknit. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Ngunyan pong aldaunan, mga tugang nin Friday, ang mga ay sandali lang. Ano kaya ang bareta ni Joshua? Sisay daw ining sarong empleyado na pigbaban sa ganda ang Madam S. Ano ini? Sige daw. Ramon tadawan istorya. Madali lang ha. Madali lang. Oras natin, 20. Bago po mag-abot ang alas 6 ninaga, digdi po sa DCGB sa programa Morning Hearing. Uy, kumusta po ang satuya ng mga birthday celebrants dyan? I-text muna natin ang satuyang mga birthday. Sandali lang ha, tabaka malingawan ta ini. Baka malingawan ta ini. Good morning, Henry M. Ay, happy birthday. Ay, sandali lang. Si Ate Marcia may text ka sa bago. May text si Ate. Ito. Happy pakigreet nga sa kuyang pamangkin, si Tony Costa. Yan. Happy birthday sa St. John the Baptist, Tabaco City. Hali po kay Auntie Beauty ng Bunga, Baka kay Albay. Aning, diba? Hali po sa sa Baka kay Albay. Diba? So mga ini, sandali lang. Hay na nga ito. So mga taga-Bunga, Baka kay Albay. Alright, sige. O bueno. Ano nga ini? Good morning, Tabi Hen. Pakigreet po giraray sa sakuyang akin na birthday ngon si Annie Nicole ng San Roque, Legazpi mula kay Papa and Mama. All right. O sige. Tabi, madali lang. Oni pa. Taba kamalingawan ta ini makasupugon man sa Indo. Advance happy birthday kay Alia Castilla bukas. Yan. Okay. Pakigreet po sa okay na. Okay na. Okay na, Joshua? Joshua? Tomorrow. Ano? Tomorrow na lang. Ako ni Gwa. Gusto mo istoryanta ka? Nakikig ang sarong engineer? Bakit? Bakit? Habang nagkakaon siya sa sarong restaurant, winabot so kaklase niya. So kaklase niya. Paghuna niya, makaon man. Ito pala, so kaklase niya dati kang college. Yung man sanang kachat niya. Yung kachat niya. Ano nga classmate ngayon? Nakikig ka? Nakikig ka nga classmate? So,
Bata excited yun siya. May kaibol siya. Ego siyang kaibol duman sa sarong restaurant. Bata in English ron. Tago na lugar. May mga kubo-kubo nga ni. Sa kubo-kubo ba ka? Ano nga ka? So, ano yun eh? So, ano nga ka? Cottage. Cottage? May cottage. Ako baga nga may tsukachat mo. Nariparo sa nangayaan kapilyuhan mo. Huli. Ano? Huli. Huli nga. Huli na. Tad, uminabot sa agom. O na nga mate, so agom mo baga? Yun ang yung kahuron ko. Dakop. Dakop siya. Ito pa, dahil niya aram, nasukat chat niya pala nakaklase niya. Relative ka, nagum niya. Saka bag, umingat ka, kita ka boss, relative pala ka nagum niya. Mag-ingat sa mga Tortex. Abo na, mag-ingat sa kaklase. Mag-ingat sa kaklase. Anong inabutan niya? Bako na nadiskwento ta, susog sa sakong nako ang istorya. Sinibbihan ni kan tubig na panog kiyelo. Sinibbihan ki tubig na panog kiyelo. So pang chaser baga, ano pon ka chaser? Chaser. Sinibbihan ki panog kiyelo na tubig. So sumina kay sa auto dumugon si boy. Nailing kan mga waitress. Ano ka nga, sir? Nulog niya ako sa dagat. Paano man niya, sir, ka mahulog niya, sir, na arayo man? Pagparapot-tapot ngayon, madamay ka. Palanog ka. Nadamay. Anong leksyon duman? Mag-ingat sa classmate. Ayun, buda, saro pa. Pag may agum ka na, dahil na magpaparapakichat. Buda, di ba? Makitagpuan ako sa may dagat. Nga ning dek, nga. Sabagay, pwede man. Takon, ay makatakot lang doon pag sa may dagat. Sabagay, nga may rason ka. Ayaw manangad eh. Nga may rason ka, mananggan. Ba't harayon pati doon naman niya? May dagat pati. So kaklase niya pala. Dahil niya aram, relative ni misis niya. O bako? Bako nadako lang problema. Bata ini pala, may istorya naman ini. Nasarong personang ini. Kan soltero pa ini, nadakop naman ini. Nadakop mismo, kan girlfriend niya pa sana, si misis niya. Nadakop niya, na may carry bang iba? Anday ko lang masabot. Ano daw ang feeling kang nadadako pa di? Tata. Anday ko pa na-experience yan. Mabuot sa imo ang swerte. Mabuot sa imo ang swerte. At iyo nga, ang pigiling ko ma. Katuson ta kang salbatan na ka. Katuson ta ka. Habinda. Nag-iingat sana, nag-iingat. Uy, salamat pala sa kuhan, sa pasalubong da. Salamat. Opo, no problem. Mami, son, ngaya, pero ngayon masiram. Sweet na sweet. Nagkatulod na siyang tinapay. Ayun na na yan. Tama na. Tomorrow na lang. Sisay daw ini. Let's talk, less mistake. Diyan man sana yan sa kwan. Digdi man sana sa palibot ha. Itong sabi ko sa imo. Nasarong engineer. Daw nindo. Diyan man sana. Nagtrabaho sa sarong dyan. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Nagkidangog itong. Nagkidangog itong yung problema ito. Say. Ngayon ako na-discuido ka. Sige. Thank you, Joshua. All right.
pangyayari sa maabaka, nataan mga dakop-dakop na antabi, umingat kamukaan. Pisil po yan. Yan po sa tuyang baretang kolalapit. Good morning, Kuya Henry. Happy anniversary po sa anak ko na si Miguel. Ano ito? Ay, sorry, ano yun? Bakit ang greeting? Death anniversary daw. In heaven, Miguel Banta, September 2 from Tatay Berto Banta ng San Andres, Santo Domingo, Albay. Alright, sige. Nag-bisgag andong mo, Hen. Testingon mong magpadakop ko na mamatian mo. Hen, itry mo. Tapos istorya mo sa muya kung kumusta. Dahil tabi. Paano ka madakop na gari? Alanganin man tabi. Na ano yan. Na basta natamanta. Basta nagaka. Nawara lugo si tataram ko. Nawara lugo. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Sige, o bueno, mga tugang 10 minutos bago po magabot ang alas 7 ng aga, digdi po sa, ano yan, madali lang ta. May reklamo sa kuya digdi, pero pasensya na po, so nag-text ta. Dahil kung una po ini babasahon, tayo pa-follow up kung una po ini. Ipa-follow up kung una tabi, ining reklamo nindo, tungkol sa sweldo. Tungkol sa sweldo tabi. I-forward ko ini kay Joshua. I-forward ko tabi ini kay Joshua ta iyong pwedeng mag-follow up kay ini kung ano ang nangyari ta. Pigireklamo niya sa sweldo daakan mga enumerators. Sarong bulan na ngayon may kabanga, dahil pa nag-sweldo. Yan. Sa ina, mga enumerators ito, yung tabi ang ipa-follow up ta sa satuya, mga tugang na mga pag-iriba, dyan po sa Regional Office number 5 kan sa Endang Opisina. Okay, 10 minutos bago alas 7, magbabalik po ang programang Ana po ang Morning Hirit. Magalipas lang kan mga patalastas. M in the morning. Henry M in the morning. 여보세요 Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Anyway, good morning tabi dyan sa mga taga Legazpi City Public Market. Okay. Mag-ingat po kita, mga tugang ta. May nagaparadakol digdi sa muya ang nagpa-public service kang nawawaraan wallet, no? Di mi kaya nahiling na kimaray ang police blotter. Ta sabing ko duman sa mga nagdidigdi sa muya, nganya ko ipa-blotter po nindo, tangani na may record ang mga otoridad. Hindi ko aram kung nagduman sinda mga tugang sa police blotter, pero digdi sa samuya, halos rosimana may nag-public service na nawara ang wallet. Ang duda kan mga nakakahuron, kasuhapon may nakahuron akong duwang sunudan. Pagbaba ko digding alas 9, kasuhapon, buda,
mga mag-alas 5 din hapon, may naga-public service, tas wallet ngaya po kaining aki ko nawara. Ang duda ninda, mga tugang, may mga mandurokot, digdi po sa tuyang palibuta. Itong nagkaduwang sunod na nakahuron ko, puro sa jeep nawara ang wallet. So mga enot man na nag-public service digdi, nawara man sa wallet. Kaya, naramdaman po nindo kan uminaging aldaw na may nadakop na mga mandurokot, suyaon baga so may aktibidad kita digdi sa Legazpi. Nang operasyon kan mga sospetsado sa laog po kan mga jeepneys. Biyahe pa 3rd District, biyahe pa 1st District, biyahe po sa Daraga Legazpi. Pian sa tabing motibo, iyuan mambiktima nin mga pasahero sa laog mga tugang kan mga jeepneys. Ang motibo ninda, iyuan primiduang magkaibahan. Minatukaw sinda, pipatahawan ninda mga tugang an persona na gusto nindang biktimahon sa laog nin jeep. Ang saro sa mga pigigibo, iyo po ang pinagsususo ninda ang saro sa mga gusto nindang biktimahon, mantang ang saro iyo pa nag-ooperar na makuha sa bag, mabulnot sa wallet o ano man na mga klaseng mga gamit nin mga persona, no? Kaya po ang samuya ang kuan base digdi sa samuyang record, nagidigdi sa muya, mag-ingat po kita. Mga tugang tangani po na day kita na biktima, takasuhapon may bata so mag-ama so babayi buda so ama, so aking babae buda so ama, iyo po ang nagdigdi sa DCGB ta gusto na mag-public service. Nagsakay da sa may nagsakay da tabi sa Daraga, pasiring sa Rawis. Pagbaba sa Rawis, dahil na po sa wallet niya. Ang laman kang wallet, nasa 2,000 plus, kaya lang sa mga ID, gusto tabi nindang mapakiurona na maibalik. Ang sabi kan, istorya kan sa kuya kan so aki niya, so Daraga, na may sarong lalaki, sarong babayi na suminakat na pinatahawan siya. So babayi iyo nagsuso sa iya, dahil niya lang pigmamalisyan, tapaguna kung ano sana. Tapos so lalaki man, may nagbabasa ki cellphone. Pagkatapos gano'n naghihiling, ito bagang so naghihiling ki mga vlog na may mga comedies sa cellphone, etc. Di, habang nagtatanog ito, gano'n na siya man, napapahiling doon sa screen. Kasi kataning niya, di ba? Kaya po, tapos saro da ang kan gari tapos na so babayi bubi na ba digdi sa may Rizal Street, digdi sa may Inutan kang Kabangan Elementary School. So lalaki duman buminaba sa may sentro na kan Legazpi. Yan sa iyang istorya sa kuya kasuhapon. Kaya po pigihiras niya ito disendo, taigwa na ki mga nangyari na arog tabi kinang motibo kan mga suspitsado. Dahil na kaya kami nakaka-access ki makaska sa police blotter. Takay puhan mo na magpaaram sa police dahil lang naman sa pigaapod na data privacy law. Dahil na po ang mga reporters, mga taga-media, nakakahiling ki basta-basta kang police blotter. No? Kaya, dahil po kita ki-record kung kumusta ang sa inang record yan. Pero, pag may mga arog kaining pagkakataon na may minareklamo, gusto may tabing hira sa endo. Sabi kan texter ta, true po iyan. So, aki ko, nadukot susipi sa jeep, lupto ang jeep, tulo po iyan na nag-iribahan, taning an, katapos saro kahampang mo. Yan. Yan ha. Good morning, Hen. Iyan po na story mo, totoo yan, tanabiktima kaan si Agum. Kan pasiring po siya sa tabako kan Sabado. Nagsakay siya digdi sa Kabangan. Pasiring sa terminal.
Pag-abot sa terminal, nagpatabako siya, day miaram kung sain siya na biktima na parte. Pero sabi niya, may mga pasayro databing nagsususo sa iya, samantalang mahiwason ang jeep na nasa kaya niya. Yan. Ang ginibong mi po, pinablock mi sa NTC Susipi kang aki ko. Dakul po mandurokot ngunyan sa jeep. Yan, sabi kan sa follow up naman sa text kang inot na reaksyon ka sa bago. Ha? O mag-ingat po kamo, mga tugang may mga nangyari na po kayan and baka ulit-ulit na mangyari, nalilingawan ta, di kita masyado na dapat na kita magkampante habang yaong kita sa jeep, mga tugang sa mga kataraning nyato na mga persona. Okay? Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Mga tugang, salamat po kasi nung pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Thank you. Bareta alas 7 po. Susunod na. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M sa programang Morning Hearing. Thank you. Goodbye. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa lamesa. Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, You Are Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain